Yapu ngaolan üwangpa me Longwa phei opu nyoi me India Army-e drone attack ne mengpu me, hatüo khümoi she minpu, khanmoi she minpu jing me, civilians nyi ngoi toiyangki sheyangki, hatüopa te NSCN KYA lan-e yonge condemn ne mengpu ngenang, hatüowa genocide ne mengpu ja she ipu ngenang. Hangne ma genocide sha shingjang shinge toipu, yeje kema shingjang shinge shupu ne she lingyange toipu kipu tipu genocide sha, hüke toipu yang she, ünepa ye meno, public te yekenpe ke toipu yang she ipu ngenang. Ünepa ye meno international hatüopa court ngohnang, human right jing hatüopa me iman-e hatüopa te file ne menglak ei she, hatüopa te itamlak ei she ipu ngenang. Nyishepupa ngaolan me Chakhesang Youth Front lan-e police lan te yonge yelupu ngenang. Iman jing hatüopa Kesari she minpu Naga te rape ne mengpu naoshe kahta pho jail me angpu jingne she, hatüopa Naga te justice phapu jingne she, Chakhesang Youth Front lan-e yonge police lan te mongmeipu, mongmei ngao itampu ngenang. NDPP hei üno NPF nyi jane sheye shapa party jane mengpu hatüo china tamnang. Hüyange hatüopa party nyi sheipu min-a NPF she mo melak she ipu ngenang. Hüyange hatüopa me president ne teman jing Doctor Neiphiu Rio, teman jing Chief Minister pa i ngohlak she ipu ngenang. Sheyange jam no Neiphiu Rio-e ipu-a hatüopa NPF me i president jing, president ne lepu jingne she i mongmeiye yahpu ünyu i hüke janpu ngenang. Iye Naga kahtok jingne, ünyei ne youth lan jingne she toimei linglak sheyange Naga kahtok jing sha ne yeje hüyangpoi khong kahtoknyulan shu jingne she hatüopa youth lan jingne she toimei linglak she ipu ngenang. Hüyangpoi teman Naga condition pa teman-e yong mei shingnang, jonge lam üno she melam pe, hatüopa-o lingküm mei hahpu she, üyi khao mo hüke teipu üyong hope angnang. Joint Coordination Committee of IAS Induction, iman-e yonge wongnange yemongpu ngenang, yonge wongnange strongly against ne mengpu ngenang hatüopa backdoor appointment yahpu jingne she iman-e hatüopa te yonge government te against ne mengpu ngenang. Sheyange jam no hatüopa backdoor appointment sheyang peilan te mankati mankati she iman hatüopa protest ne mengpu yeje kema ngao ngaipu yelaklak she iman-e hüke ipu ngenang. Nga shepupa ngaolan me, laipan te taipu nahalan-e, teman jing concern minister, Imna Along hatüopa education minister ngohnang, ite second phase of post matric scholarship hatüopa, aope pha küm meilak she hatüo through media me, hüke-e, china tam kema mei hapyang she student lan kaiye yoppe to tongpu hatüo china tamnang. Wok shepupa ngaolan me Eastern Nagaland Chamber of Commerce and Industry lan-e ipu-a, teman jing Deputy Chief Minister Y Patton hüyange jam no, teman jing Deputy Chief Minister hatüopa T R Zeliang, imni hatüopa highway meiye ling tailak jingne she incomplete me ngohpulan, yeshope jengelan-e ngohpu lamlan, mamshe shokema mei hapyang she, hüke-e, imni te yoppe to-e, tongpu ngenang. Ünyu hatüopa lam upgrade ne, two single lane me ngohpu two lane ne menglak jingne she, imni te, hüke-e, iye tampu ngenang. Teman Nagaland me ngohpu police yong me sheyongpupa Rupin Sharma she minpu DIG, hatüopa Police Commemoration Day me, hatüopa police on duty, duty ling ngohwante li ma ütaipu, hatüopalan teitaowe hatüopa nyih me, iman hüke-e teitaowe, hüke-e, e she yahpu hatüo china tam. Sheyange jam no hatüopa teman jing police üyongpa Rupin Sharma ipu-a, hatüopa i phang me ngohpu police lante supreme sacrifice. Tingpa linglak jingne she, ünu wanglam khakshu-e lingwante duty mei linglak jingne she, yoi üyin tailak tenoi tatan she, iye i tampu ngenang. NSCN-IM leader Muivah, hatüopa imjing te tenyih peiwante imjing kahtalan-e mapu welcome ne menglak jingne she tannang ngohyangki sheyangki imjing Manipur me ngohnang sheyange Ukhrul she minpu chingshao me ipuyangki hatüopa chingshao te peilak jingne she 2010 me i peilak jingne she ngao yanwante sokali kaiye ite yepeilak jingne she iyangki hüyangpoi tenyihpa i peilak jingne she iwante aompa hi sokalilan-o objection yenang tüokhema tenyih i peiye imnyupu chingshao te peiyangki sheyangki hüyange jamno ite welcome ne menglak jingne she mapu ching kahtalan tanne ngohyangki she ipu hatüo china tam. Üno tu shepupa ngaolan me Manipur me naoshe ja liyangki sheyangki rabies shepu koiha yeje kema ami jepu hatüopa infection ne mengyange hatüopa naoshe ja liyangki sheyangki üno tüosha ne yeje kahta tat tengoi she hatüopa Manipur me koiha jepu kaiye liyangki sheyangki tüo jingne she teman Konyak jeinao pa jeilan khongkümpu te yoppe tonang koiha yoinok me meiyange yoinok te peipu kahta te haokema yoi hatüopa koiha te nyiklak jingne she hatüopa yoppe topu hatüo china tamnang. Pen shepupa ngaolan me ethanol shepu hatüo woi hüyange wongli hüyange teman-e hahpu wong hatüo kaiye lingpu kaiye hand sanitizer hatüopa coronavirus hipak me yonge yat teman yaklan yalan me ngohpu lilak jingne she keppu. Hatüo kepyang phei ma she teman-e direct yak mei yetupa hahpu kaiye nao aoyang phei nyuyonglan nao hei nyuyong i munyi te cancer jing risk, cancer taklak jingne she hatüopa risk ngohnangki she ipu hatüo china tamnang. Tüo jingne she European country lan-e shapa hatüopa hand sanitizer shapa yelinglak she ban ne menglak she ipu hatüo china tamnang. Pen me ja shepupa ngaolan me Karnataka jing minister ipu-a hatüopa lam me pothole she shoheng ngao me inang, English ngao me inang. Hüyang hatüopa iman state me ngohpu hatüo hatpa ja mong me linglak jingne she, hatpa ja jong me, hatpa ja mong me linge wange sholak jingne she, ima i kaiye hatüo ngaolan nyanpu ngenang, hatüopa black topping yejepe white topping hatüopa linglak jingne she, iye nyinge tamyangki. White topping she kema cement kaiye sette lingpu, tepu ngohnang, teman yeshing kema Kohima Dimapur te ongwante Jomo to Dimapur nyipa me hüke white topping ne meng ngohyang, cement kaiye lam te setpu, arkata yeshetpe hatüopa setpu te white topping she ipu ngohnang. Moilan she shinglak jingne she hüke khoinyai ngao tamnangki. Teman capital Delhi me right after Diwali, Diwali shopu phei jamshe iman shinge manpulan-e pollution, wangyang yemeipu, wangyang nupu, hatüopa kahtanyu-a phongpu kaiye yeje kema urban developments, hatüopa town ja ngaipu jingne she, hüke-e mapu kahta loipu plastic kushi kushi te wünpu jingne she, yeje kema hatüopa Diwali me pom phoppu jingne she, hatüopa iman jing pollution ngohpu-a double hüke ongyangki sheyangki 10% ne ngohpu nang ma 20% yeje kema 50% meng ngohpu nang ma no 100% hüke-e menge ngaiyangki she ipu hatüo china tamnang. Pen me lüm shepupa ngaolan me, shaoshao ta Pakistan hüyange India nyi hatüopa Diwali mo me wüngpu an, sweet shenang English ngao me hatüopa an lei jaiye exchange ne meng ngohyangki sheyangki hüyangpoi teningpu 2025 wangpeng me hükepu exchange yengoh shenang hangne she ma Pakistan phei hongnyih hokshopu jingne hüyangpoi China lan pheipa sweet exchange hatüopa ngohyangki she ipu hatüo china tamnang. Pen me peli shepupa me Donald Trump-a Hamas lante yonge warning phayangki, iman-a i ngao yejai kema she Donald Trump ngao Hamas lan-e yejai kema iman-e yonge mengpu wengtu haolak ünepa jam üno mapu Middle East country lan lepu ja me Qatar kihpu yeje kema Saudi Arab kihpu hatüo i phei alliance ngohpu country lan ma ngohnang shinang Middle East me, hatüopalan iye ükhi hi kema, iman jing te Hamas te keplak jingne she iman aope jiyapoi, wangnyak jiyapoi, wangngai jiyapoi, waikei yapoi, wangmei yapoi iman-e hatüopa me ready ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Ünepa jam üno, Donald Trump-e ipu-a, China-a hatüopa Taiwan te invade ne yemengkelak she ipu ngenang. Hangne she ikema, America-a yonge wongnangpu country ja military hipu sipahi me yonge wongnangpu, kahta shangtoi pangpu hei üno, hatia pangpu hei gari hüyange wangpu lin shemelam phi, hüyange yeng mong me lo kemlak, yeng ütang me kemlak shiplan mapu, haisa America monang tüo jingne she America phei ao yehoklak ünepa America ngao-a China jaikelak shepu lam me hüke ipu ngohnang. Hüyange tüo yejai kema üno Donald Trump-e ipu-a 55% China te tariff lagailak she ipu hatüo china tamnang. Ngaolan pen me wok shepupa me Japan me Prime Minister üla lipu sheko kahta ngohnang, shao minna shao tepupa video me yangpu tenyihpa ye ngohlak, hatüopa sheko ipu-a, Japan kahtalan Japan country develop ne menglak jingne she koipong kih-e toi linglak wongpong she ipu ngeyangki sheyange jam üno, hatüopa ya ipu-a, Japan me same sex marriage she English ngao me nang, netan netan shatipu, yeje kema sheko sheko shatipu hükepu te iye yemong hükepu Japan kahtok me yengohlak she ya ipu hatüo ngenang. Tiapu ngao halan.